الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, оцу Делах кхера ма-веззара Делах кхералаш шу дала ма лойла, бусулба долуш бен». Делах кхерар вайна билгалдина-кх Ӏеламнаха, Делах кхерар боху ахьа хьайна Далла Ӏеса хиларна юккъахь пардо хӀоттаяр. Хьайна Далла Ӏеса хиларна хьо гена валар. Даиманна хьо Дела реза хир волчу меттехь каравойтуш хилар, даиманна Дела хьайна оьгӀаз гӀур волу меттигех хьо ларлуш хилар, Далла муьтӀахь хилар, и ду-кх Далла хьаставалар, и ду-кх Делах кхерар. Вай муха кхоьрур дац Делаха, вай дегӀехь мел долу ниӀмат, вай долахь мел долу хӀума, вай тӀехула лелаш долу, вай хьоьжуш долу хӀара латта, вайна тхов бина латтош йолу и стигал кхоьллинарг, и стигал седарчий къагайна хазйина волу и АллахӀ Дела хилча, массо а хӀума хьуна дага мел догӀу, хьуна дага мел ца догӀуш долу хӀума, хьайна ма-тов дӀасахьажа хьо, стигалахь хьуна мел гуш дерг, хьуна мел гуш доцург, и ша дерриге кхоьллинарг АллахӀ Дела ву-кх. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون», аьлла-кх Дала Къуръан чохь, дуй ма буу ша, чӀагӀо ма йо ша, шуна гуш долу хӀуманций чӀагӀо ма йо ша, шуна гуш доцуш долу хӀуманций чӀагӀо ма йо ша, аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Ӏелам учёнаш, Ӏилманчаша космосе яхийтина йолу, тӀаьхьара заман чохь дукха хан йоцуш яхийтина ю иза, спутник хьалаяхийтина цара. Джеймс Вебб олуш йолу и спутник хьалаяхийтина цара, 1 миллион ах миллион километр хьалаяхийтина ю и спутник. 1 миллион ах миллион километр оцу стигала хьала а яьккхина, дӀахӀоттийна иза. Ойла йой аша оцу балхе, ма чӀогӀа къахьоьгуш бу цхьаболу нах. 1 миллион ах миллион километр и спутник хьала а яьккхина, цигахь и ша дӀахӀоттаяр, и ма доккха Ӏилма оьшуш хӀума ду иза, ма чӀогӀа къахьега дезаш долу хӀума ду иза. Эхь хетий тӀаккха бусулбачу нахана? Дера ца хета. Иштта и дӀахӀоттийна йолу оцу спутнико тӀаккха хӀинца сурт даха долийна, цо тӀаьххьара нийсса цхьа бутт хьалха 11 июлехь даийтина цо даьккхина долу сурт. ХӀинццалца даьхна долу сурташел 100-зза чӀогӀа, 100-зза цӀена, 100-зза чулацаме, 100-зза кӀорге йолуш даьккхина долу сурт ду иза. Оцо даьккхина долу суртаца хьагуш долу седарчий, и седарчий гӀаланаш, галактикаш, созвездеш, царна хӀинццалца ца гина хилла йолу хийла хӀумаш гучудохуш, адаме хьесап далур доцуш онда белхаш ду-кх оцо даьккхина долу сурт. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен тӀера хьалаӀаьжчий вайна гуш долу сурт хаьа вайна, хӀокху дуьнен тӀера цхьа жима лома тӀера ваьлча догӀу, космосе хьалаваьлча кхин чӀогӀа гур ду иза, 1 миллион ах миллион километр хьала а ваьлла, цигара даьккхина хилла долу сурт иза дукха чӀогӀа чулацаме хила дезаш ду-кх и сурт. Ва амма цигахь болу оцу наха хӀун боху аьлча, цара боху, оцо даьккхина хилла долу и сурт, и миллиард, миллиард звёздаш, и седарчий гӀаланаш, и галактикаш йолу и даьккхина хилла долу и сурт, цунна масал хьанах тера ду хьуна аьлча, лаьттара песок, гӀамар буьртиг. ГӀамар буьртиг хьа а эцна, хьо иштта куьйгашций хьаьжча, оцу гӀамар буьртигал бен чулаьцна дац боху оцу сурто седарчий стигахь долу хьал. Аллаху акбар, валлахи, вай ойла йича, доккха хӀума ду иза, Делах ца тешаш волу стаг, хӀара ша дерриге, хӀара стигал, хӀара латта, хӀара седарчий, хӀара хӀума ша-ша кхолладелла, хӀокхунна да вац бохуш дӀалелаш верг, я АллахӀ, везан Дела, ма харц луьйш ву иза. Ша харц луьй хууш харц луьйш ву-кх иза. Дала лардойла вай, Дала нисдойла вай. Ва амма цуьнга дӀагӀоьртина доккха хӀума ду, и Дела вуй хаа хууш, амма и Дела, Дала бохуш дерг тӀехьа а тоьттуш, шен дегӀан дезаш дерг, шен дегӀан лаам хьалха а баьккхина дӀалелар, иза ма ирча сурт ду иза, Дала лардойла вай. Дала Къуръан чохь боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا», Сурату Тахьрим чохь: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة». ХӀай адам, хӀай иман диллина нах, боху Дала, Ларделаш, шайн догӀмаш ларделаш, шайн доьзал, шайн бераш ларбелаш, жоьжахатех ларделаш. ТӀулгех, адамех хьаллатор хила йолу оцу жоьжахатех шайн догӀмаш ларделаш, шайн доьзал, шайн бераш ларбелаш аьлла Дала омар дина-кх вайга Къуръан чохь. Ӏеламнаха боху, цхьаболу Ӏеламнаха боху: «إن الله سبحانه وتعالى يسأل الوالد عن ولده يوم القيامة قبل أن يسأل الولد عن والده». Цхьаболу Ӏеламнаха боху, кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала дега шен доьзал хьокъехь барт хоттур ма бу цо, оцу доьзале шен дайшка-наношка хьокъехь барт хаттале. Доьзалхочуьнга хьо хьайн дайшка-наношка дика хиларий аьлла барт хаттале хьалха, Дала оцу дега хоттур долуш ду-кх оцу хьайн доьзалхочунна: дин Ӏамийрий ахь, бусалба дин Ӏамийрий ахь, нахана юкъахь мигар дерг, доцург Ӏамош, оцунца хан йойуш, кхиийрий ахь и бер, хӀора денахь хан яйарий ахь цуьнца, мел хан яккхара ахь цуьнца аьлла, хӀора адаме, хӀора дега шен доьзалхочунах лаьцна хоттур долуш ду, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху дела: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», шайн догӀмаш ларде, шайн бераш ларбе оцу жоьжахатех аьлла Дала омар дина-кх вайга. Цундела шен доьзал, шен бераш, шен тӀекхуьуш долу и чкъор, цунна и дин ца Ӏамош, гӀиллакх ца Ӏамош, пайде хӀума ца Ӏамош, и Ӏаддитина хилла волу стаг, цо кхин шел боккха бохам ца бала боккха бохам бина-кх цо. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха хӀун боху хьуна аьлча: «أكثر الأولاد إنما جاء فسادهم من قبل الآباء». ХӀунда аьлча дукхах долу и кегий бераш, дукхах долу бераш, уьш талхар, и вай хьалакхуьуш долу чкъор галдалар, дукхах болу бехк дайша бехк бу боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча цара уьш кегий болчу дуьйна дӀа, массо а хӀума цара хьаоьцур долчу заман чохь уьш цара гӀиллакх Ӏамош, диканиг Ӏамош, хӀара мигар ду хьуна, хӀара мигар дац хьуна аьлла, цӀа аьлла Ӏан веш вац цаьрга, Делан денна, хӀора кӀирнах цӀа мукъане цаьрца охьахуьуш, царна и хӀума марздаллалц, церан амале дерзаллалц, бераш тӀехь болх бан безаш бу вай, цкъа аьлла Ӏад Ӏаш доцуш, даиманна, даиманна и болх бан безаш бу вай, и болх ца бар бахьана долуш галдолуш ду иза аьлла-кх. Имам ГӀазаличо боху, Дела реза хуьлийла цунна, Дала къинхетам бойла вай массо а Ӏеламнахах: «الصبي أمانة عند والديه وقلبه طاهر». Дала хьуна белла хилла болу и бераш, и доьзал, иза Дала хьуна кховдийна, хьоьга кховдийна болу тешам бу иза. Хьоьга Дала делла хилла долу аманат ду иза, ларделахь хӀара. ХӀокхунна дола делахь аьлла хьоьга Дала белла тешам бу иза, цунна дог цӀена ду. Цунна дог цӀена ду, оцу и бер ахь дӀатеттинчу агӀор дӀа а тетталуш, ахь хӀоттийна йолу кеп елуш, ахь аьлларг къобал а деш, Дала иштта хьуна жима долчу хенахь кӀеда, вай бераш ловзош болу пластилин санна, Дала хьуна муьтӀахь долуш, жима долуш хьаделла ду хьуна и бер. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «كل مولود يولد على الفطرة», дуьнен чу мел долуш долу бер цӀеначу гӀиллакхехь, цӀеначу динехь дуьнен чу долуш ду иза. Диканиг къобал дийр долуш, диканиг Ӏамийча и дӀа а лелор долуш, бакъдерг бакъ хилча дона и хьа а оьцуш, иштта цӀеначу гӀиллакхехь Дала кхоьллина ду и бер, дас-нанас я жуьгти до цунах, я эрмало до цунах, я цӀарна Ӏибадат деш дерг до цунах аьлла, дас-нанас оцу гоно талхош ду иза, ва амма и бер дуьнен чу долучу хенахь цӀена ду иза, цундела боху имам ГӀазаличо: «فمن عوده الخير وعلمه نشأ عليه». И бер жима долчу дуьйна дӀа цо цунна диканиг Ӏамадахь, диканиг цунна марздалийтахь аьлла-кх, хӀума марздалийтархьама, цкъа аьлча хӀума марзлуш дац. Делан денна и баха а бохуш, и баьхча а бен и хӀума марзлуш дац, и диканиг цо цунна марздалийтахьа, «سعد في الدنيا والآخرة». Дуьнен чохь декъала хир ду иза, эхартахь декъала хир ду иза. Ша декъала хир ду иза, шен да-нана декъала дийр ду оцу беро. ТӀаккха хир ду цунах Дала Къуръан чохь ма-аллара: «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». Бахам а, доьзал а дуьненан хазалла ю аьлла Дала хастийначунах хир ду и тӀаккха. «وأما إذا أهملته إهمال البهائم», аьлла, ва амма и доьзал до дӀатесна до, шайн ма-тов лелаш долу байнаш санна цхьа а дола а ца деш, цо и мацделча хьойдан чу цхьа хӀума а кхуссуш, и хьагделча цунна хи луш, кхин цхьа а дола а ца деш, цхьа дӀатесна лелаш долу байнаш санна, хьайбанаш санна, нагахь санна ахьа и доьзал дӀатесна битахь, яам ялар, тӀе кога а йохар, и дац шуна вай дуьйцуш дерг. Дисина долу хӀуманций, мигар дерг, доцург, гӀиллакх Ӏама а ца деш, ахьа уьш дӀатесна битахьа, тӀаккха шакъе дакъаза дер ду и бер боху. Дакъаза дер ду иза, шен да-нана дакъаза доккхур ду цо. ТӀаккха хир ду цунах Дала Къуръан чохь ма-аллара: «واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم». Шуна хаийла, шу бахам, шу доьзал питана ду шуна. Шу галдоккхуш долу, шу Ӏехош долу, шу галдоккхуш долу хӀума ду шуна иза, бохуш дерг тӀаккха хир ду цунах, нагахь санна вай оцу берийн дола ца дахь, царна диканиг Ӏама ца дахь, царна тӀехь къа ца хьегахь, царна тӀехь вай хан ца яахь. Харун Рашид бохуш хилла, бусулбачу нехан хьалхаваьлла хилла иза цхьана заман чохь. Цуьнан кхо кӀант хилла, МуӀтасим, Амин, Маъмун бохуш кхо кӀант хилла цуьнан. И МуӀтасим бохуш верг жима волчу дуьйна дӀа цхьа дешарца бала ца хилла-кх цунна, дешар ца лууш, хӀуъа дичи ца Ӏамош, шен цхьа дешарца уьйр йоцуш хилла иза. Ткъа ХӀарунаса, ХӀарун Рашидаса, и шен кӀантах къахетта, хьайна деша ца лаахь, ма деша аьлла, Ӏадвитина хилла-кх иза. Кхано и МуӀтасим воккха хилла, цунах бусулбачу нехан куьйгалхо а хилла дӀахӀоьттинчу хенахь, оцу МуӀтасимас олуш хилла-кх: «أضر بي حب هارون». И ХӀарун Рашидина ша дукха везаро зе дира шена аьлла-кх цо. ХӀарун Рашидина ша дукха везаш хиларо зе дира шена аьлла цо. Ца аьлла цо, ма дика вара шен да, шена ца лаьа аьлча, ша хьийза ца веш, шен ма тов хьалакхиийтара цо ца аьлла, оцу ХӀарун Рашидина ша дукха везаро зе дина шена аьлла-кх цо. Дуьнен чохь и олуш хилча, валлахӀи, кханалерчу къематдийнахь вай и доьзало вайга эр дац моьттуш делахь, вай чӀогӀа галдаьлла шуна. ВаллахӀи, эр ду-кх. Оцу доьзало кханалерчу къематдийнахь вайна дуьхьал тешалла дийр ду-кх: «Я АллахӀ Дела, тхо аган чуьра охьадиссале хьалха дуьйна дӀа и тхуна мер кӀел телефон диллина, и тхо школера чекхдовллалц тхан карара телефон дӀа а ма ца елара, тхо ду хьуна тхайн ма тов дӀа а ма лелара, хӀора денахь-м дуьйцур дац, хӀора кӀиран чохь тхоьца хан йойуш, мегар дерг доцург дуьйцуш, тхоьца къамел деш, хан ца яккхара хьуна цара», аьлла, оцу бераша вайна дуьхьал тоьшалла дийр долуш ду шуна цхьа а шеко йоцуш, нагахь санна вай сема ца хилахь, валлахӀи. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна, стаг тӀе а веана, шен кӀант аьлларг ца до аьлла, и балхо, и балхам бан велча, аьлларг деш вац и шен кӀант, Ӏеса ву шена иза аьлча, тӀаккха Ӏумар, Дела реза хуьлийла цунна, шен шогаллиций оцу кӀантана дов дан и велча, оцу кӀанта элира боху: «Я амирал муъминин, хӀай амирал муъминин, доьзалшна шайн дайшна-наношна дика хилар хьакъ дуй-м хаьара вайна. Оцу дайшна тӀехь да дуй шайн доьзал хьокъехь цхьа а хьакъ, бакъо юй, оцу тхан бакъо юй оцу дайшна дуьхьал цхьа а бакъо я юй тхан, хӀай амирал муъминин?» аьлча, амирул муъмининс Ӏумарс аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, дера ю аьлла-кх. Ялочу хенахь зуда ийман дерг ялаяр, дуьнен чу ваьлла доьзалхочунна дика цӀе тиллар, оцу доьзалхочун жима волчу дуьйна дӀа бусулба дин, ламаз, марха, мегар дерг, доцург, ша дерриге и Ӏамадар, и ду-кх дена тӀехь декхар ду иза аьлча, оцу кӀанта элира боху: «Я амирал муъминин, валлахӀи, фа иннаху лам юӀаллимни хьарфан вахьидан». ХӀай амирал муъминин, цхьа хьарф Ӏамийна ма яц шена, элира боху цо. Цхьа а хьарф ца Ӏамийна шен дас, элира цо. Ахь дийцина долчу хӀуманах цхьаллигора цхьа хӀума ца дина цо аьлча, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна, дега элира боху: «И кӀант хьоьца гӀо хилале хьалха, хьо хилла оцу хьайн кӀентаца гӀо», аьлла. Делахь оцу кӀанте хьайн луъург леладе, хӀинца хьайн ма-тов лела аьлла, дӀа ца вахийтина цо иза, делахь и ден бехк хилар, и ден бехк хилар билгалдаьккхина цо. ХӀунда аьлча Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, вайга олуш ду: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏуьналла деш ву, цхьацца хӀуманна дола деш ву, цхьацца хӀуманна жоп дала везаш ву, «فكلكم مسؤول عن رعيته», кханалерчу къематдийнахь хӀораммо шен Ӏуьналлех жоп дала дезар долуш ма ду аьлла. ТӀаккха Ибн Хьаджарс далийна-кх, зиядат ялийна-кх, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «فأعدوا للمسألة جوابا», аьлла. И шайга лур долу хаттаршна жоп кечделаш аьлла-кх. Шуьга хӀоранне хоттар долуш ду шуна, хьо некъахь нуй хьоькхуш бен вацахь, хьан сан карахь хӀумма дацара аьлла паргӀатвер волуш цхьаллиг вара цхьаъ вац шуна вайх, хӀоранге хоттар долуш ду, «فأعدوا للمسألة جوابا». Я Расул, тӀаккха хӀун ду цунна жаваб аьлча, хӀун ду цунна жоп аьлча, дика болх бар, дика болх хьайна мелла диканиг дар, айхьа жоьпалла тӀелаьцна хила долу хӀуманна тӀехь цӀена чекхвалар, и ду-кх цунна жоп аьлла. Цундела уггаре хьалхара вай долу декхар оцу берашна бусулба динца уьйр-марзо тасар, ламаз дан Ӏамадар, нийса ламаз дан Ӏамадар, Къуръан нийса деша Ӏамадар. Нагахь санна массо а вац вай я Къуръан нийса деша хууш вац, я массо а вац вай нийса ламаз дан Ӏамо хуур долуш, ламаз Ӏамадар, Къуръан деша Ӏамадар хуучуьнга Ӏамадайта дезар ду иза. Ва амма дисина долу хӀума, дисина долу хӀума ша дерриге а дайшна тӀехь ду-кх, дайшна-наношна тӀехь ду-кх. Дисина дерг хӀун ду хьуна аьлча, оцу шайн бераш Масалан, оцу телефон чохь уьш хӀун лелош бу, и бераш хьанна юххе хуьттуш бу, хӀун накъостий бу церан, оцу бераш статус тӀехь дӀахӀиттош ерш хӀун ю, и берашкахь 10-11 даьллачул тӀаьхьа телефонаш ца йитар, и бераш ша-ша, масалан, 10-11 даьллачул тӀаьхьа шайн телефонашций шаьш-шаьш дӀа чу ца бахийтар, царна тӀехь дола дан дезаш ма дай вай, оцу берашна сардамаш ца дехар. Шен берашна сардамаш ша ца дехар, шен берашна нахе сардамаш ца дехийтар. И ду-кх вай декхар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх хьадисехь: «لا تدعوا على أنفسكم ولا تدعوا على أولادكم». Шайна, шайна сардамаш ма деха, Дала беркат ма де суна хӀара бохуш, Дала лардойла вай, масалан, иштта хӀума аларх. И санна долу ша шена ма деха, я шен доьзална сардам ма беха, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча хӀора денахь хӀара ден гона чохь АллахӀ Дала доӀин жоп луш хенаш ю. Оцу ахь и сардам боьхчу минотехь и Дала доӀин жоп луш хенан юкъа нислахь, ахь боьлх болу сардам гӀур болуш бу цунна. Цундела сардам дуьненан кийрахь ца бехар шен берашна. Нахе сардамаш ца бехийтар муха хир ду те? Айхьа-м боьхур бацара, нахе муха боьхуьйтур бац аьлча, дера бац, хӀора денахь оцу хьайн бераций болх бан беза, хьажал, кӀант. Хьо чекхволучу хенахь, дӀавоьдучу хенахь, нехан кӀетӀахь дӀадийна синтар далахь, ган ма кагделахь. ДӀадийна зезаг далахь, бух ма даккхалахь. Нехан ков тӀе хӀума ма хьакхалахь. Нехан машен тӀе сиз ма хьакхалахь бохуш, цӀа аьлла Ӏад дӀавоьдуш вац хьо, Делан денна оцу бераца болх бан безаш бу, цунна марздаллалц, и дика хир доций хаалц. Карахь юуш йолу цхьа хӀума елахь, лаьтта дӀа ма кхоссалахь, мусорник чу кхоссалахь бохуш, и хӀумаш ахь Ӏамийча, тӀаккха хьан бераш хаза гӀиллакхехь хир ду, тӀаккха наха царна сардамаш доьхур дац. Дала диканиг дойла вайн. Цундела Дала вайх бина боккха къинхетам бу. Дала вайх бина болу боккха къинхетам хӀун бу аьлча, и доьзал 13 шо, 15 шо кхаччалц, оцу жима 10-15 шо хан вайна елча, оцу берашций болх бан тоьар дац дахарехь. Оцу 10-15 шар чохь цхьа жиммал хӀора денахь, оцу ахь телевизор хьалха йойуш йолу хан, оцу интернет чохь йойуш йолу хан, эрна волавелла лелаш йойуш йолу хан дӀа а яьккхи, цу юкъара хӀора денахь 10 минот, кӀиран чохь ах сахьт оцу хьайн доьзалхочунций къамел деш, даиманна дӀа ца чехош адам ма дай, жима делахь адам ду иза, делла долу хаттарна жоп луш, цунна Ӏама а деш ахь и кхиийча, валлахӀи, дуьненахь а, эхартахь а хьуна цунах боккха йохкам хир бу. Ва амма ахь нагахь санна и дӀатесна дитахь, цунна хӀун бехк бу? Хьалдолуш долу асар санна хьалаваьлла-кх иза. Ахь цхьа а кепара, ахь цунна цхьа а хӀума Ӏамийна ца хилча, бехк буй цунна ца хиъча а? Ша Ӏамо деза, ша даимана ша къахьега веза чекхволу иза дахарехь. Цундела хӀара хӀузам ю хьуна аьлча, хӀара тӀаьххьалера 15-20 шо хан хи чохь бӀаьргаш биллина санна дитина ду вай хӀокху замано, интернет а, социальный сеть, оцу хӀумано, хӀинццалц вайн цӀа а ца хилла долу хӀумано оцу чохь хьаладовла вай. Цундела и вай доьзал цхьа жимма вай дола деш ца хиллахь, нека а ца хууш долу бер чехка доьдуш долу хи чу дӀакхоьссича муха хир дара? И санна хьал ду шуна вайгахь тӀехӀоьттинарг. Вай бераш буьйцуш оьрсийн мотт бу, вай цара хьабуьйцуш бу, вай цаьрга дӀабуьйцуш бу, цундела кегий чкъор вай хьовсучу туьканашкахь, базарахь, муьлххачу метте хьовса, цара буьйцуш берг оьрсийн мотт бу. Оьрсийн мотт бийцар вон хӀума ду ца боху вай, ва амма шен ненан мотт Ӏадда а битина, и шен ненан мотт кога кӀел а биллина, нагахь санна вай иштта уьш бераш хьалакхиадахь, валлахӀи, вайна уьш кханалерчу къематдийнахь, хӀокху таханлера дуьнен чохь бале дер долуш ду шуна. Веза-сийлахь лекха волчу Дала диканиг хаза а хезаш, диканиг хьаоьцучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.